Pasamos a otro tema con unas imágenes increíbles. Fíjese que armado con un rifle, un maleante irrumpió en un hotel de Houston, Texas, sin saber lo que le iba a esperar a él. Bueno, primero quiero que vean al pillo entrando al edificio con el arma en mano. Segundos después, él se acomoda y luego se sube al mostrador amenazando al encargado, pero el ladrón como que lucía nervioso y hasta de alguna manera torpe por cómo movía los pies, cuando de pronto el trabajador sacó una pistola y lo puso a correr. Tanto que hasta ahora se desconoce su paradero.